Halleluiah. A ngeih zaw lai. Halleluiah. Tua dan ziahziah ding hi ei guai. Nuam ei mate aw. Nuam i sa hia le? Pasian in ah cidamna hong pia, nat theihna sat theihna tampi tak om maw taw. A den in ah nusan in hong gen mah bangin natna satna tamna kawmkal panin ah damna Topa'n hong pia in tuni kal thumnate, lungdam bawl khate Topa'n hong muaksak ahih manin a masa pen Topa tua lungdam ko masa hang. Minthanna ukzawhna khempeuh Topa'n tang masa tawntung ta hen. Khai le lungdam ei tuni in ah Topa na damnate hong pia in ah, hun gelnate, siate, upa, makai khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam ing. Topa in damna hong pia in ah tuni in ama kammal thu nungtate pulak thei dingin ah note mai-ah hong ding thei ka hih manin lungdam ing. Amen. Tuni a kong pulak ding kei tangthu hi lo a, Pasian in hong piak ama kammal Lai Siangtho gen thei dingin ah nuntakna huh hong kawm ahih manin ah nakpi takin ah hun hong gelsakte zongin i biakpa Pasian le pawlpi makai upa sia khempeuh tungah nakpi tak lungdam hong ko ing ci a masa pen ah gen nuam ing. In ah ken a thuzaksakna tomno khat hong nei ning in ah i hun dang pai ma in ah den in siapa hong gen loh a banah calendar mai kum a ding zong hong tung khin ahih manin zing ciang a kipanin ah mission hong in ah siate kong vak uh ciang calendar khat ta hong vom ding ka hih manin tua zong a lem 10 khat ta ahih manin ah tua zong a pel lo in ah innkuan kimah i lak ding cih tua ken hong behlap ing. Tua khit ciangin nung in ah i pawlpi in ah i neih zel kha thum a khat vei i cih pen a sport day pen tu nitak ding hi in ah a thu a Pakhai tawh ka kikup uh leh a makai lam panin ah senpi lohna le van ka vak khak uh om in ah December kha pen online van vaikhak pen deih bang hong tung zatzat thei lo. Nidang bang lo ih ciangin ah order tam hiam. In zing ciang khawng a hong pai ding pan ci mai ni, 20 ni kim khawng tung ding suak pan ahih ciang a cih teng tawh bangbang le hih sport pen khanto ni in ah 29 ni vai dang ngam kei leh tua ni in ah zat sawm ni ci in ah a kan a kigenna dungzui in ah tu nitak kisui lo ding a 29 nitak ciangin ah nasia tak le nopci takin ah kisui ziahziah ding hi. Amen. Min sai in ah pia kha lote in lut kha lo ding a ci in ah Pakhai in ci bo mate. Ci ahih ciangin ah min sai in ah na pia un la bang hiam cih leh nung a dan a sui ziau sui mawkmawk lo ding in ah a nai cin setset ciangin ah khat a lut khit teh tua khit ah tua teamte tua teamte cih bangin ah hih setset sawm pian leh nai zong a kicing tak ma nai nih nai thum sung bang la ding maw. Tua lai mun ah khatna ngahte silpi pia ding. Amen. Na lawp un a. Tua pen tu laitak a Sen gam pan paipai pen hi ei. Ci nei kei thu zaksak ding tua hong behlap hi ngei le lungdam ei. Khai le tu nitak in ah i kikup ding Lai Siangtho kong tel in ah Matthai Mate a lian 2 a neu 10na pan hong sim ning ei. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, saredi paknamtui le myrrh paknamtuite letsongin a pia uh hi. Herod kiangah a kihilkik lohna dingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciahkik uh hi. I simkhiat Pasian kammal Topan tuni takin hong hopihna kammal hisak ngiat ta hen. In hih Lai Siangtho ka deihna bulpi in ah bang hiam cih leh a nu a tawpna 12na tang 12na pen deih cihcih laizang hi. A nuai simsuk leng bang ci hiam cih leh Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciahkik uh hi. Tua ahih manin tuni in ah i thulu dingin ah lampi thak cih tawh tuni in ah kikum nuam hi hang. Hih Lai Siangtho sung i sim ciangin ah mipilte Judah gam Herod kumpipa in a uk laitakin ah nisuahna lam panin ah mipilte in ah Jesu suak ding hi ci-in ah tua amau nisuahna zui-in ah aksi lim zui in ah nisuahna lam panin nitumna gamah Jerusalem lam manawh in ah hong pai uh hi a. Ahi zongin a taw ah simsuk leng, den a i gen mah bangin aksi tua lungdamna ahi. Aksi a muh tak uh ciangin ah mipilte in bia uh in, amau i neih lian pen kham paknamtuite tawh bia uh hi ci-in ah i Lai Siangtho sungah Matthai in hong gen hi. Tua ahih manin khatna bang tawh gen nuam hiam cih leh, Jesu omna, Jesu i omna munah lungdamna, kilamdanna piang hi cih khatna tua gen nuam hi hang. Bang hiam cih leh Jesu i omna pen a lungdam lo mite lungdam, en pen a tamzaw Christmas sangin ah khualam bang hi leh lungdam pawi mai ci ngengngang na guai. Kici veu mah tawh. Lungdam pawi muak ding, ko bang lungdam bawl ci lai ung ei. Lungdam pawi ci lo, a pawi pen bawl dan a, a kila hiam ah ka khua uh ah. Lungdam pawi sangin ah lungdam bawl bawl ding nasia taka ci-in ah inn lam khawng ah pen tu laitaka khangnote bang hamsia ka sak mahmah bang om hiam cih leh ka gen theih leh ka lungsim ah om pen. A diakin ah nungkum pen zong lem lai thei maitak maw. Tukum diakdiak bang pen tu laitaka khangnote pen bangzah in ah hamsia sa ka hiam cih leh, lungdam pawi muakna, Christmas dawnna pen a nopzah ding le nuam lo bek tham lo a, amau pen Kawlte pau kawm bak leng a zahta i ci diam, a nopna sin kha lo ding in ah tua ding ei. Bang hang hiam cih leh i gamsia ahih manin ah thauvui thautang kawmkal ah biakpiakna zong nuamtaka kilui thei lo. In ko hun lai ci se leng ah a khanglui mi dan khat in ah ko hun lai khawng in ah bangzah nuam hiam cih leh a sa nek a nuam hi peuhmah lo. 23 a tun nak a le pen biakinn hah ding a, khangno khempeuh upa naupang ci om lo, a tangzang zaw deuh teng sun nai 10 a biakinn ah kituah in, kituah khit ciang a tui thaw lai zong a keng thei ten keng in ah, niangtui niangphan dingte a keng thei leh pawlpi sung panin ah hong pia zo dingte in hong lu ci mai ni, hong pia in ah, tua tawh tak kung kai in ah, takte i tut nading khawng a nennena phah in, biakinn kong mai-ah pen nahtang luang i ci na, banla kung ci zaw maw, nahtang ci zaw no. Banla zong ci maw tawh. I lawh dan bel kibang ken ci in ah, ko bel nahtang luang ci ung in ah, tua nahtang luang pen mi huang a ngen in ah, biakinn kim a kinaite kiang a ngen in phuk. Tua pen kai in ah, biakinn kiu ko, a kimkot a vei le tak ah kungpi pen phut ngengngang. A tua tungah hih i lai pak dante phah kei, mut buak khawng hi in. Tua takte 24 ni sun khawng ciang a gamlakah singbulpi, ko khua bang hi leh pen a tamzaw hih se sing ci-in ah na thei uh tam maw? A om kim lo mai thei maw? Ko khua bel sing tak nam in ah tua pen a bulsum pi khat tantan pen phuk. Tuate leng tawh nawn in ah biakinn tual ah mun nih ah pen sia zihziah e. Tua dan a sun a pen khangnote kithuah in ah nuamsak cih taka nuam kisa. A tua teng pen a zahta hi mawk ai ve. In tu lai-a te khangnote pen a diakin ah hamsia sa in ka cihna bang hiam cih leh, amau tua dan pen sin kha het lo ding e. In ko lai bang sin lua kisa in zan hak in ihmu kha khial leng zingsangte i but taw bang na na tel dengdang in zong na ton thei, na ton thei thai thei e. Tua dan khawng a min ah lungdam bawl khawng zan hak khawng nop cih taka nuam. Nitha hong kipia lai peuhmah lo in maw. Lawmte bang khel ta daih cianga a ihmute pen beel mang zut ding ci lian, beel tawh vom. Lawmte i niangphan awmna beel tawh vom va la in ah zan a ihmu sunga pang khawng va zutsak cih khawng in ah. Zan hak teng tho vo. Khua vak ta hi ci-in ah. A zan hak hi lo na ma a ihmu suak ve maw. Zan hakte kiphong mawk ahih cianga cin, zingsang khua vak cianga nakpi taka awng in ah, ot theih zah mah awng mane nuam taka lungdam pawite kimuak in ah kizang ziahziah in ah. Hih teng ka gen nopna bang hiam cih leh, i gam ah a siat hangin ah ei hih gamdang ah a diakin ah ei Malaysiamte bangin Pasian i phatna i biakna pen tatsat vet lo. Zan 12 ngak ni ci leng ngak kham vet lo mane. Malaysia dingin ah hong cing ziau. Ahi zong i khua lamah pen zan 12 ngak pen ngak kham cih taka ngak kham. Ahi zongin ah a pawisa nek sangin ah tua hun mahmah pen a nuam hi. Tua in ah tuni in ah ei kiang lamah khangnote a hamsiat, hamsia sa in ka cih pen a a dang hi lo a, hih Christmas i zahta mate, a nopna pen amau hih i kum siatnate, i khuahun siatnate hangin ah hamsia a sa hi ing ci-in ah tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in ah bangbang le eite in ah a beisa in ah Christmas hong tun ciangin, lungdam pawi hong tun ciangin ah bang dan in ah muak in ah bang dan in zang i hiam cih zong tua zong i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin ah den a i simna ah lungdamna pen Jesu Khazih, Jesu omna lungdamna om mah bangin ah Johan a lian 6na sungah en leng, Topa Jesu om ahih manin Topa Jesu in mihing 5000, numei naupang sim loh 5000 a hul sitset ci leng papi tangval pa kha ngel ding hi. Ama omna munah na lamdang piang in ah, Jesu om ahih manin ah Galilee tui galah Jesu a pai ciangin ah mihonpite in ah amah ngai uh, amah i nung a delhna dungzui in ah mi tam lua mahmah ahih manin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Philip kiangah, hih mite bangci dan in ah an vak ding i hiam ci-in ah Philip a zaih etna ci-in ah Lai Siangtho sungah at hi. Aman hih mite hih zahta pen bangci vak ding hiam? An lei leng lah amau teng vak nading pen themcik bek a kicing ding hi a, en bangci ding hiam ci-in ah tua danin gen hi. Ahi zong nungzui Simon Peter i nau ahi Andrew in bang gen hiam cih leh, Topa aw, hih lai munah naupang no khat in ah a puak an lum nga le ngasa tawn nih om hi ci hi. Tua ciangin ah Jesu in tua an lum nga le ngasa tawn nih pen vanlam nga in ah Topa kiangah lungdam a koh khit ciangin hih mite tungah hawm un ci-in ah mipi 5000te a piak khit tak uh ciangin amau i khamval pen paipeng 12 pha lai ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Jesu omna munah nopna bek tham loin daihna le lungnopna le gilvahna om a, tuni in hih Jesu in naupang no i an lum nga le ngasa tawn nih mihing 5000 vak in ah a semnen bangin ei i nuntakna ah Jesu tawh i hih nak leh eite nuntakna zong Jesu in ah hong balnen ding a, mite adingin ah na lianpi a sem dingin ah Topa in ah amah adingin ah hong deih hi ci-in ah hih tungtawnin ah tha i lak ding deih ing. Tua ahih manin ah hih an lum ngate, ngasa tawn nihte Jesu a khansuah mah bangin eite zong i nuntakna ah Jesu tawh i hih nak leh Jesu omna munah i om nak leh eite zong i nuntaknate pen a kiam lo hi loin a khang zaw dingin ah Topa in hong deih hi ci-in ah khatna gen nuam ing. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua a nihna, Jesu a paina munah kikhelna piangsak kilamdang hi. Lai Siangtho hih lungdamna Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Jesu pen a paipaina munah mittawte in ah khua mu, cinate in ah damna ngah, Lazarus bang, Lazarus bang a si khin pen Jesu a pai ciangin ah nungta kik in ah damna ngah hi ci-in ah zong kimu thei hi. Tua mah bangin Jesu pen a paina munah kikhelna piang a, Johan a lian 2na sungah et ciangin ah Kanaan mopawi ah Jesu pen a nu tawh pawi simin hong pai hi. A nu tawh pawi sim hong pai tak uh ciangin ah lenggahzu pen kihawmhawm ta, kihawmhawm ta ahih manin tua lai munah lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in ah Jesu kiangah a va gen ciangin ah a nu tungah pen Jesu in, nang haksatnate kei tungah hong gen na hih manin ahi zong kei ka hun cing nai lo hi ci-in na dawng hi. Tuni ute naute, Jesu nu mah bangin i haksatnate, i hamsatnate, i gentheihnate Jesu khephung tun ni. Amen. Facebook tun lo ding hi hang. Amen. Aina, i zana. Facebook ah i haksatnate, i kitotna, kiselnate Facebook ah tun lo ding hi hang. Pasian khephung tun ding hi hang. Amen. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin i haksatnate, hamsatnate, kuamah hong theihpih lohna, kuamah hong muh lohna na khitui malte Jesu Khazih phung tunpih inla, Facebook ah pawt kenla, Facebook tunpih kei in. A kilawm ciang bel om sam e maw, ahi zongin ah ei haksatnate, i lungkhamna le khat tungah i lungkim lohnate khawng Facebook tung i tun hangin ah online show na kiseng lel dingin ah a kum hong cin ciangah hong kipholak kik ding. Ahi na, kei bang seng kha ngai mah ding a, yang siapa dan in teh only a ka koih hi in ah, tuma kum 5 kum 6 lai-a te bang hong paw kik in ah i et kikte bang, aw, Pasian deihna hi ve i cih kikna bang tampi tak om e maw. In ahi zongin ah tuni in ah Jesu nu bangin ah i haksatnate, haksatna i tuah hun ciangin ah lunglenna khuangaihnate zongin a tuamtuam haksatna khatpeuh i tuah ciangin ah Jesu khephung tunpih ding hang a, Jesu nu in ah Jesu tungah gen mah bangin ama kiangah haksatna tun leh Jesu in a piang nai lo, leitung mit tawh, leitung thu tawh ngaihsun leh a piang thei ngei lo ding, a hi thei ngei lo ding khat pen, tui pen lenggahzu a suaksak mah bangin, tunin nang i haksatna khempeuh, na gentheihna khempeuh pen Jesu zia, Pasian zia na ngak leh Topa in a hun cintak ciangin ah nang i vai khempeuh le na dam lohna, na haksatna khempeuh pen Topa in hong damsak ding hi. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin Jesu in ka hun tung nai lo a cih mah bangin i nuntakna sungah vai khat peuhpeuh ahi zongin, vai thupi maw, vai thupi lo ahi zongin, a tuamtuam i tuah ciangin ah Jesu Khazih zia pen i ngak ding kisam hi. Kei a kipanin ah khat veivei ciangin ah Topa zia ngak zo lo in ah a kalsuan pen mi kitam thei hi. Tuni in ah ute naute, Pasian zia ngak ding hi hang. Khat veivei ciangin ah ei i sikkeu khat khuak tawh ngaihsun kha in ah, tua cih leng, tua cih leng hi lo ding maw kici thei hi. Sia Mung Tawng in ah thugenna ah, kei zong ka cih dan ding thei lo in ah gelgel ngaihsunsun, ngaihsunsun a cih danin, khangluite in zong paunak in ah na gen a, thu khatpeuh na gel ding ciangin ah ngaihsunsun in la, ngaihsun tite in la, gel tite in, tua khit ciangin na sep ding khatpeuh sem in ci-in ah, a sepna hangin ah khialhna pen za ah 70 pen manin a tamzaw pen khial lo zaw ahi mah bangin tuni-in i nuntakna eite in ah zong Jesu Khazih zia a hun i ngak siam ding ci-in ah tua thu nihna ah hong gen nuam ing. Topa in Khazih zia, Topa Pasian, Pasian zia a ngak zo dingin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. A thumna, man kuan ta maw? In a thumna ka gen nop in ah, Jesu tawh kimu, Jesu tawh a kimu nuntakna kikhel kilamdang hi. Amen. Korin nihna a lian 5. Korin nihna a lian 5 a neu 17na a huh ding na hong sim pang ning ei. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta hi. Amen. Khrist tawh a kipawl ciangin, Jesu tawh a kimuh ciangin, Jesu tawh a kitheih ciangin, mi khatpeuh a milui ngeina bei-in mithak suak ta hi. Tua ahih manin hong suak Jesu Khazih hangin tuni-in hih lai munah hong kikhawm a tate Topa in ah Jesu tawh kimu ngiat in ah i milui ngeinate pai-in mithak a suak dingin Topa in mimal kim hong lawng ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Jesu tawh a kimu nuntakna Lai Siangtho sungah i et ciangin ah tampi tak i et ding om hi. Johan a lian 4na Samaria nungak numeinu i nuntakna zong kimu thei hi. Ahi zongin tuni-in ah ka gen nop in Luka a lian 19 1na pan en leng Zekhe nuntakna tawh hong khup sawm ing. Tua in ah Zekhe nuntakna pen i et ciangin ah a kammal Lai Siangtho sungah siah dong hi in ah mite tungah a val in ah sum a dong thei den mi khat hi. Ama i nuntakna sung i et ciangin ah a nuntakna Jesu tawh a kimuh ma in ah mite tung a khawn kauh leh a val cih bang a kauh hi a, mite sangin a tamzaw den cih bangin a nuntakna a etteh huai lo nuntakna hi mah ta se leh, Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah Zekhe nuntakna pen bang hong piang hiam cih leh, lamthak tawnin ah a nuntakna a thakin ah hong kilamin, hih siahdong, ama i siahdong nuntakna panin mite neihsa tu-a banin ka lak a leh, ka nget a leh, a valin ah ken a zah thum a zah li bangin ka loh ding ci ta hi. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Jesu Khazih tawh i kimuh leh i nuntakna a lui etteh tak ding om kei mah inteh. Ahi zongin Jesu in i nuntakna hong puah ding hi. Amen. Tua ahih manin Zekhe nuntakna sungah Jesu tawh a kimuh ciangin lampi dang tawnin, lamthak tawnin ah a nuntakna kikhelin a inn ah ciahin Jesu Khazih na hualkhamin ah Jesu tawh a nuntaknate hong tonkhop ciangin etteh ding tampi tak om mah bangin tunin eite zong i nuntakna Jesu tawh tonkhawmin Jesu tawh a kimu ngiat a tate Topan hong hisak ngiat ta hen. Tua bek tham loin dena i Lai Siangtho simna en kik pak leng, a tawpna 12, tang 12na sungah et ciangin, Herod kiang a kihilh kik lohna dingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lamdang tawnin a gam uh a ciah hi. A taktakin ci leng i Lai Siangtho sungah a genna ah Herod kumpipa in ah Topa Jesu pen hih Judah mite kumpipa ding pen koi lai-ah om hiam, ken zong thei nuam ing. A nu ni tawh ahi ve, sit ni ngian tawh hih mipilte vaikhak ahi ve, ama i lunggulhna ah. Jesu omna thei leh Herod kumpipa in ah that ding cih pen ama i vision a gelna hi. Ahi zongin mipilte in ah, no hih naungek pen na muh tak uh ciangin koi lai-ah om hiam ci-in kei kiangah hong gen un ci. Herod kumpipa in ah a vaikhak hi napi-in, mipilte tungah Pasian Kha Siangtho in ah theisakin, Jesu tawh a kimuh tak uh ciangin zan a mang sungah Pasian na hopih a, note ahih leh hih Herod kumpipa vaikhak bangin kihilh konla lamdang tawnin ah ciah un ci-in ah Kha Siangtho in ah theisak hi. Ute naute, tuni-in ah eite nuntakna zong Jesu Khazih tawh i kimuh a leh, Jesu tawh i kimuh a, i kitheih a leh, Pasian in hih mipilte aksi lamsang a thei mipilte mah bangin i nuntakna sungah i gamtat zia ding le zia lo ding pen tua Kha Siangtho in hong theisak ding hi. Amen. Topan tua Kha Siangtho in ah a thakin ah eite hong hopih ngiat ta hen. Tua in ah mipilte in ah Jesu tawh a kimuh uh ciangin van manpha a puak kham paknamtuite tawh bia in ah lungdam takin ah amaute kiangah khukdin in ah amaute bia uh hi. Tuni in ah mipilte bangin ah eite in ah kham le ngun, van manpha i neih bangmah om lo hi. Mihingte hoihna pen zong belpuansia zong bang zo lo ci-in Isaiah in a gen hi. Tua ahih manin eite in ah kham le ngun i piak ding bangmah thei kang. Ahi zong tuni in ah Pasian in i lungsim hi hong kalh. Amen. Kham le ngun sangin a manphazaw nang le kei i lungsim takpi tawh tuni in Pasian tungah lungdam ko-in Jesu Khazih tungah eite in amah i itna i lah ding pen tuni in ah kisam le kilawm ka sa hi. Mite bangin hauhna tawh Pasian a zong ding hi leng, neih le lam tawh Pasian maipha zong ding hi leng, eite in mu masa lo ding hi hang. I Pa Pasian hong itnate hangin ah eite adingin ah Jesu hong pia. Tua Immanuel Pasian pen nang le kei tawh hong hawmkhawm ahih manin lungdamna, nopna, maitaina, tua tawh a bukim in ah Topa in hong pia ahih manin tuni in ah eite in ah van manpha piak ding om lo a, i lungsim khempeuh tawh Topa maipha zong a, amah i biak ding zong tuni in ah ka lungsim ah hong suak ahih manin ah tua zong hong gen ka hi hi. Tua ahih manin ah mipilte lamdang tawnin a ciah mah bangin tuni in ah Jesu Khazih tawh a kimute nuntakna Jesu a mute nuntakna lamdang tawnin lamthak zuanin a cih mah bangin tuni-in ei a tate zong i nuntakna ah Jesu Khazih tawh a kimusate in ah, a kimu nai lote in ah i kimuh ding hanciamin, a kimu nai lote in ah tuni in ah Topa Jesu pen hong suak hi cih ciang bek hi lo zaw in ah, Jesu Khazih, Topa Jesu hong suahnate kei adingin hong suak hi ci-in ah i lungsim ah i pom ding tuni in ah zong kisam ka sa hi. Ei a sang khin Jesu tawh a kimute in ah zong i maban ah mipilte lamdang lamthak tawnin a ciah mah bangin i kalsuanna, i gamtatnate ah Jesu Khazih tawh tonkhawmin ama minthanna dingin ah i Topa Khazih nung a zui zo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah hih i Lai Siangtho sungah i gen mah bangin mipilte in ah Jesu aksi tang zui in ah Jesu a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen zo lo a om mah bangin tuni-in nang le kei Jesu hangin i neih lungdamnate mite tungah hawmsawn in ah Jesu Khazih hangin mite nuntakna a kikhelna dingin ah Topa in mimal kim tuni takin ah i simna, i genkhiat Pasian kammal tungtawnin hong hopihna le hong lawnna hi ngiat ta hen. Lungdam ei, tuni in ah a kigen theih Pasian kammal hih bang teng ahih manin Topa in ah a thakin ah hong phungvuh hen la, i mimal nuntaknate a thakin ah Jesu Khazih a mu nai lote in ah tukum sungin ah Jesu Khazih tawh kimuhna le lamthak totna, lampi dang totna hong hisak ngiat ta hen ci-in ah tuni takin hih thu teng tawh i hunte a zawhbawl hi ni. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. In i vekpi in ah dingto ni in ah, worship-te in ah la khat hong tel un la, hong makaih un la, tua khit takteh i siapa in ah hun zawh lungdam kohna tawh tuni biakpiaknate a zawhbawl a hial bawl hi ni.